opening remarks papi aphansi apor pilo. Lam kejaiji atum do-an aphan kardom lapen dak chetong kadokave aphan ta kardom pajirlo. Si ahoi alam pulotangte neli pudam abangke longle alam lo. Si longle alam pulotangte ha ilitum alongri, ha ahoi along ta longle lo lapen ilitum methang longri arlo ta longle lo. Lasi longle kekon pulotangte ha ahoi non ilitum longri arlo non kekon lo. Jasemet non pini abangke ahoi alam apot ilitum abang manghu thumeme lo non abangke, hala mohet kipu abangke inchi isi mate la chujeng batjir sita itum kaprek adet aphan ke pi-un-e pulo, aning abang matha tahai, pi ingtungte abang neli chedondunji sita pi ingtungte mane bang cherai bomlo. Oh, kang ingtungte sita bang cherai bomlo. Hala lo alam abangke. Hemprek ke ar-i lo sita hanghedetlo. Hala lo kacheprek abangke, kar-i pen ke hanghe, kipi ingtungte pen bang cherai bom, bang cheprek dokok lo mati. Alam abangke. Lasi non abangke CEM Tuliram Ronghang kehai pen kethan pon thu abangke Karbi Anglong alongle ahokpet abangke 10,434. 1434 square kilometer do pusi pulo. Sitame non abangke pun pame ma batkrak pu suri ke si bang lekai pun lake ko pun mati. Neli pu patai patai lo, longle kachingjok pu kachingjokji lo. Neli, ya, neli hem ahi ta pini chiri pho lo, moning ta chiri pho si do pu la chingjokji lo lake. Kachingjokji pulotangte bang alongri cherai nangkok pu neli. Lasi non herjong dak Mukro along non herjong alam ki sitame lata athepi alam ke ahok lo, thengpi kachonghu alam pensi chepho lo. Sita ahokpet alam ke lake ahoi alam ki mati. Athema dak ke pini pen aphan le dak itum kachepho pu kali. Ahoi alam ki. Athema halatum sitame pu nangkelut chok hai abangke kopi aning thin lo. Athema netum alongri lang, nelitum athengpi thengphrang abotek oso lang pu kachematha laso angthin kedo apotsi vang hai lo. Lapen Chief Minister anghu pen barai lo lake West Jaintia Hills pu ningje lo lake. Ya, la bang, mo ana phidam thanang si lake. Long today, bate summit pu kapathik pon akorte ingjir bate a-team atum aphan neli chorupik lapen neli ning sampik. Neli ke pini an pinlang lason amei along nangchetongdun ke ingnek meme ta do, chon hamham meme ta do, lapusi neli kepho. Isi neli kachehok pore ta abangke, neli ke Meghalaya alongsi educated, thek anta thekpik pu alam ave. Sita thek anta hanat pensi thek pulo. Halatum ta lason amei along ke election ahutsi ko la candidate a-party tin pen a-candidate atum aphanta hangsi pini arni ason lam pachichoi. Bate disore pachipisore. Pini arni ta lason a-step ke-en pon thek pon neli chorupiklo. Lasi ahoi alam abangke, neli ke administrator ta kali, kephlak thek abang ta kali, kehangdun thek abang ta kali, pidun thek abang ta kali, hang ta thekthe, pi ta thekthe. Neli ahokpet lo Umkhenmi arong asor binong lo. Mo pen itum asar J.I. Kathar kethan, 1952 pen lo. Labangso kene Karbi Anglong Council along bate la Sixth Schedule aphan ke kaphangok puke. Neli ke 15 February 1952 si neli mahang kethek abang lo. Mo neli karjun long pen ke neli ahai lo ma laho pu. Seta neli ke neli mahang kethek ningkan lo le. 15 February 1952. Penang an neli ningkan 70 ra chiklo jon 10 nangle tanglo. Lasi border alam aphuthak ke kaningje dam veret thekji abang ke non opening ahut abang ke la-an ningje dam thekthedet tahai. Council asor, bate ruling party atum, bate aphrang aphrang party atum, ruling atum sitame kaningje ke lapulo. Inchi isi ta Karbi Anglong ke akaprek akhei aphan ke pi thekthe. Lake neli ta karjudun long lor lo. Ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang ilitum a-CEM lo. Karbi Anglong ke alangli arecho lo. Tarik 28 June 2019, lake han ilitum arong masi kaningjelo, alangli dehotot lo, mane council team kevang ahut. Neli ta haladak dodun, alangli kipu ke pulo. Inchi isi ta kaprek akhei aphan ke pi-un-e pu. Lasi jongsi lapu ahok pulote neli ke chok lo, seta neli ke border kedo apotsi kaphere ta do, kachihok ta do, lapuson arjulong te chihokpo. Choro lo sir. Kali, Hanserong ke cholongle penang masi kethor ke dokne chini pu kali dei ke. Hanserong cholongle penang kethor chinilo. Lasi non chari longle penang masi kosonson ne kachari nangpo alam abang kali, muthe kachari abang mesen nang. Rat atum, kadokave rat ke chari longle penang tema. Sitame hala rat ta good governance mate itum hala security abang ar-iduk mati. Ahoi le donon, arlo le donon sitame kaike tame me abi phunai pola sokar ibang do. Lapen amo pe, mo heki pu give and take policy along kaphere tap angpo aphon ketan pu alam along neli than untung. Lasi alangli pulo ningkan 1951 aningkan halaso konatsi ahoi kasiri ma halaso atengsi vangpo pusi pulo. Labang neli ta chetongdunlo. Seta la ithibet le kenai kali. Non het jong Regional Committee keseng lapen dak long 16 si ahoi adui alam along kachepho kachetonte alam do pulo. Lasi dak ingdeng hini bilo. Laso give and take policy along. Lasi la 2000 adim abangke thak daksi first phase, second phase bilo. First phase along abangke chingkitang along ilitum phone didalo. Non second phase along abangke ilitum alam ta lidampo. Lasi dak abangke halai historical perspective le, det le kenai kali dak dothulang abang pilo ethnicity of the local population. Halaso ahoi adui along komatsi, komat akhei atumsi kedo ma. Pangbar damlo pulotangte non bisar alam hala ilitum alongri arlo lo tema, sitame hala dak abangke ilitum akhei le kedo kali pulotangte hala pu dunjui tahai. Laso abang ta dokoklo dak. Lapen dak dothulang people's will. Hala dak jongsi kaprek amonit atumsi dokok lapen halaso amonit atum abangke Karbi Anglong arlo abangke dodun ingtungtelo, hala pusi dodun ingtunglo pulotangte hala pu dunjui tahai. Lata ison kedi, lapen dothulang administrative convenience. Lasi lake hala kachari kejoi keji aphan. Jongsi hala pu na pen nangkachari si joi muchotji pulotangte hala pu dunjui tahai. Laso katahai abangke non abangke phere memelo. Lasi rat atum abangke laso give and take policy along ke kaphere tap aphon ketan pu abangke lake chokche lake. Kaphere nang athe dokoklo, non block 1 and block 2 ta nangkehang pring keding ke mati. Nangkehangso kali, kehang pring keding. Lapen Chief Minister amethang angho pensi barlo. Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma pen, aphansi Mukroh along alam ki pen ke. Lake Meghalaya alongri arlosi do pu. Lapen pu Assam a Chief Minister abang ta pulo lapu abangke West Karbi Anglong arlosi do pu. Lasi Chief Minister atum angbongsi laso alam kachetonte dolo pulotangte labangke dak ke lampi lamphong ke doveklo lake. Lapen isi abang pilo. Ahoi alam kelong abangke, lam ki nangkechengcheng abangke non alanglitum aphan koihet pu alam kali, kedamtang atum aphan koihet pu alam kali, labangke kadokave kacharli ning alam. Ahoi kasiri cheng ahut abangke lam ki kecheng ke halaso ahoi along abangke halaso ke ingnam saise. Ingnam saise amatsi halaso ke ahoi dak helo pu jongklok chotlo. Sitame aphi abangke pejo pejo pen ningkan 10, 20, 30 aphi abangke monit atum hem kachikim dam pangchenglo, anke halaso kasiri konat ne kasiri labang chinilo, non hem kekim chenglo apot jo, aphrang dak hem nangkim ke, non nangkimdetlo. Anke dak kaphere nangpangchengpo. Lasi non neli ahin pen isi kamatha lake kadokave aphan. Ahoi non chingkibomlo, ahoi kasiri tanglo pulotangte hala bordering areas ahoi along abangke ilitum hem kachikim lapen kachingthur amo ke daksi klemdamphit nang. Klemdamphit nang kali pulotangte dak siri ke sirilo, pangkre thuve mo ningkan 20, 30 aphisi tovar selam dampo, hem kim dampo pu abangke cheplang belo lake, hala ke virchokpo lake. So, nangli laso ateng pulote, laso ateng pulote hala adui ahoi along kedo arat atum aphan ingthur nangpo. Ingthur nangpo. Non ke alangli methang viral video isi do. Alanglitum hala pu rong kachikim ke ningkan 100 ke lepo sita pi cha tovar pu arlong tovar chomat dang le nang pu. Alangli ningje abang lo ke, theklong hurlo. Tovar si akimi chomat dang le nang. Te hala ahoi nathu atum jongsi lason kachingthur amo kim damde pulotangte kosonsi hadak kachepangtangpo lake. Non hala pu pen kevang longle abangke hithi kulat business thengpi kephlak pen kechenglok hala pu ilitum ahoi lasi keklem ke-ong hala pu dak ke. Lasi hala dak ke bang hem kekim ke aphi-ong chan-ongpo. Athema monit monor atum ke konatlo hem kachikim rong kachikim ke-ong ke lake Karbi atum lun barim along ta dolo rong kim alun pu konat ma me lang kelong kejoi ke, konatma kedo kethak kejoi ke, haladak si rong kim dampo, rong kim alun arjulote chinipo. Lasi hadak avarsai melote ilitum dak rong kekim ta dak ke chanmu chotpo lapen cheraikom unpo. Kaprek angdeng ma. Nangthan tha audience pen to. Panelist atum kali. Nangthan tha pisi ketok. Otherwise nanghuri dunri. Sixth Schedule kali. Go back kali nangli, ningje paka. Come ya. Acha. Ladak chepatan ni. Don't joke. Kali, kali. Nangli si crowd. Who are you? Thalang, thalang, thalang. Huh? Kali, actually, please come. He made a mistake. Alangli rat pen kachingki nang abang kalilo mati. Oh, ASDC has got their representative. APHLC ta dolo. Lasi itum chingki nang, nangli hapu pen ke-track nang akenang avelo lagi. Don't interfere. I'm not interfering. Pilo nang disturb ke na. Disturb mo pen point le bang. Ne nang arju mati. Ale point ningje non. Lasi hadak kipu. Mo het ilitum kecheng ahut, opening ahut, alangli pulo border aphuthak ke thangta bang nangkacherai pini ave pusi alangli ahin pen paklanglo. Ta non abang puthuk ko abang ko Khanduli along ansi ko border salam tu ha side si mata nangthu-etlo pu. Lasi bang nangcherai ma nangcheraire ma kolo abang si kaningje kangtung ma neli bang mangthu-etlo alangli. Neli ningjeje nangcheraire puke. Pute yo. Alanglitum, government atum, BJP atum longle piji. Karbi Anglong arlo longle bang aphan pidetji pu abangke mathathe pusi neli kipu. Kali matha. Nangli nang-arjudun ke. Kali mathathe, kali mathathe. Mathathe. Kali mathathe pu abangke juje mati dei. Mathathe seta longle ke kon-etlo mati. Laso aphuthak si itum pini kachethan mati. Kon ke pu ke neli pupe mati, latum ta pidetji abangke mathathe pusi neli kipu. Oh, choklo, neli mesen na konlo pusi pulo lasi non ante, kali nang sai motivated akam klemri, nang arjulongle neli motivated ningje pulang ningje. Otherwise neli damjui. Lason keneri. Dak discussion ke. Nangli damjui pulote debate. Criticize aphan kali mati. Nangli damjui pulote neli nangli pen debate dulu, choklo. Nangli damjui pulote. Chok, choklo, sir. We are coming here to debate. Kali mati. Ahok alam kechori abangke we have to debate. Alangli pen neli debate di pulote akimi alam kosonlo chonpo ke. Chok, vangthu na. Oh. Punon, punon seta. Nelitum ke kesunglo. Pipe pu seta non bang nangcheraibom. Tarik 10, 11 nelitum rong isi thurpak, tos eri aircraft bang 50 amonit. Hala battalion atum along kam cherapdun nangji pura cherapdunlo. Tarik 10 pitanglo. Tarik 11, chomang atum nangphrilo. Tarik 12 ke haladak kedodamji atum ahormu rongrang, abeg rongrang nangcherojoilo. Pini duk setangke neli non BJP a-government aphan det, asorkar aphan det pupe. Kadokave a-government atum kopi kedo si ingsamri ingsamdem tangke. Inchi isi ta pipe pute. Inchi isi ta susedetlo nonke. Aphrang ke hala Umtang aroi Khadkasla along dolong along pulo. Anon aphi anke hala nelitum PCR pen Khadkasla ahoi alongsi kimlo. Kimtangdet aphi nangphri thudak. Pini duk si nangphri long. Kopi kedo ajakong si Karbi Anglong aka sorkar atum ajakong avedet tangke. Pini duk si nangphri long. Pen hala Khadkasla along 20 bedded hospital dispensary nangkebi. Haladak bang kachitok Government of Meghalaya. Kopi duk si kachitoklo. Karbi Anglong pute. Halabangso nangpiprei non. Lalote netum ta ne ning theklong pen dolongpo. Mini arni anta nelitum Khermi aphan ke wall, boundary a-wall pu. Nelitum don 170 do. Nelitum helo Karbi arong an ke akidai nelo. Ilitum asar Teron ta chini. Tangke kali pute tangke. Anke akehai Tuliram, ilitum chinghon ya CEM lo, labang vanglo, tarik 28 June 2019. Ningkan mining, ningkan isi angbong police station nangkimtangpo. Non ningkan ko-anlo 2019 pen non 2022. Ningkan ko-anlo. Ningkan isi pute. Pini duk si non an non ningkan phli keplenglo. Nangkim thekthe. Lapen hala Mukroh along apai achethan nang. Aho border ateng pulote 1951 plus 1972 ateng pulote nelitum ke national boundary line do. Langroi hi Longkhermi aroi helo. Longkhermi aroi ke hala Mukroh arong along 50% ke Meghalaya, 50% ke Karbi Anglong Assam lo. Non ke 50% si kechursedetlo. Nangkapbom, nangkapbom. Anon Karbi Anglong si nangchobom, nangchobomlo. La nangchelang pen nangpethertha. Neli ke kachori ke pat asorkar atum sitame isi isi ta nangpipe pulote hala nangpechon longledet tha. Pisi hala don phokep don throkkep pu border line along Mukroh aso alanghe ke Longkhermi aroi kangbop adim lo. Neli ke kedun long abang lo. An la non pu an don phokep don throkkep nangkim tanglo. Non ha border hala forest camp along ta nangkele pu. Tangke kopi kedo si isi isi ta pipe pule, hadak bon nangchek thekthedet. Assam sorkar mate Chorolo Karbi sir. Anglong sorkar. Chorolo sir, chorolo sir. Neli ahin pen. Vangthu na. Neli ahin pen asapso. Ko alomso, pini sina lasi. Neli ahin pen ke badu ito lang. Neli batai si pen lang kaningje. ASDC pen pulo ahoi arlo ke nanglutlo, APHLC ta pulo ahoi arlo ke nanglutlo, pu ahoi along ketovek abang ta ahoi arlo nanglutlo. Nangkelutle pu ningje abang ke BJP an pen lo. Lasi hapu ahoi along ketovek atum si pulo ahoi arlo ke nanglutlo, lake theklor alam lo. Theklor alam lo lasi non abang ke kopilo keman abang ke alongle chiripho alongle dolo, apatta ke neli men pen dolo, Angtong Ingti Kathar apatta pen along chiripho dolo, apatta si neli men dochotlo, hadak hem chikim abang komatne chikim along ta. Lake neli patta ke dojong jong chotlo lake, hala record along si dochotlo ke mati. Lapen non, la give and take policy abang ke APHLC asong pen ta labang ke khamkhelo. Khamkhe athe abang ke mohet ta pulo, halaso give and take policy along kachingvaiji ke hala aphrang konat ma kasiritang ahoi halaso abang si kroi nangpo pu la ethevet kali jat ke mati. Dak thepho thethrok do, mohet ta pulo, monit atum aning kehang kopilo, administrative convenience, kachari kejoi ke kosonlo, lahai ta langji, lapen ethnicity of the people, hala dak kedo kopi akhei lo, la ta langji, lasi labang ilitum ta khamkhelo, lasi give and take policy abang klemkle ra, 1951 aningkan chingvai pemelo, aphong aphong lo, governor pen ta laso abang ke pachekroi-etlo, lasi halaso a-notification kipi arong amen ketok halaso ateng si pini lo chihumri nangpo. Neli lahelo puji la. State ada along lagi pulo abang arjuthu nangkokpo, out of topic sita, athema ongdung tum ke, pine, ahok tin dat tin dat tahai mati di. Lasi, oh, kithi ke neli ta thivek ke modi si ke, ta kithi komat atum chipuk thek ke mati. Ta BJP atum ante Hemprek kepiji pu ke batai tin election chechaklo, komat atum lo kelong ke. Na tarik longpo pu chechak ene kelongle. Chok kola, kaprek jongsi, jongsi thekthe pulo tangte ante ilitum BJP a-poll promise itum election kehailo pulo tangte Hemprek kepelongpo pu pisi ningje non te. BJP a-party kachechak an ke derchet prapchet pu hita pachok ke. Komat pulo. Non achari lo pulo tangte kelongpo pu ke ante. 370 ningje kehik jok. Chale, batai ko-an election hai nanglang. Lake bang kadokave aphan pilote ilitum aphan nangpipo. Batai ko-an election hai nanglang. Home Ministry pen, Home Ministry along ilitum Assam along pen group form Hemprek kehang atum a-record do, ilitum apa a-record. Cholo, cholo, batai ko-an election hai nanglang. Hemprek Bengali atum aphan dolo. Lasi mo apor nanglete ilitum aphan nangpo, lasi pen bang kelong ason. Ton neli tai he ningjedun nang. Dei. 1951 ateng. Kali statement kacheprek pu alam ke hala, nangpepet nang pule kipu kali, muthe non amat abang ke ilitum ahoi adui along kedo atum pen abang ke chibhong vare nangji pu alam kali mati. We have to maintain cordial relationship. Apotsi ahoi abang ke itum pide nangji pu alam neli kipu kali, sita amonit atum pen itum kaiketa relationship kemesen nangji. Athema ahoi adui ke ilitum kaiketa dora pen nangji. Pini ta kachechok, penang ta kachechok pulo tangte mo non aphi chechokbompo. Laso a-relationship abang chibi nangji. Sitame ahoi abang ke mo heta pulo APHLC pen ke pudaklo, la 1951 kasiri konat ma la chile chisiri chen ana. La an pen lo kipuji ke. Itum ahin pen neli abang. Kedi. Apa pajutlo neli ahin pen. Ala na, neli ningje ta neli vangpo. Vangpo. Si, oh, neli ta kepajutlo. Lasi, neli ahin pen kapajutji alam ke lapu helo. Kecheng ta neli pulo, lapensi pejutpo, border pulo tangte lake longle phelang alam lo, lasi longle phelang pulo tangte ahoi ta isivetlo, itum longri arlo ta isivetlo. Lasi, jasemet neli thakdakpo ahoi lapen longri arlo. Si ahoi along abang ke jongsi cheraikomji pulo tangte mohet pen chekroi sarlo 1951 hala ahoi konat ma, labangke siri chen nangpo. La siri chen nangpo pulo tangte give and take policy ke cancel nangkokpo. Athema dak abangke phere me, phere me ang ang dokok ke dak ke. Athema mohet pulo ethevet pen le dak ke kachingvai kali, thepho thethrok do. Lasi give and take policy ke ASDC pen oppose lo, APHLC ta oppose lo labangke, lapen ahoi adui kedo arat atum ta labangke kokchere esi do. Lasi give and take policy abangke non prapjin pen BJP atum si ningje dak nangpo, give and take policy abangke itum ke kroikre lo 1951 ahut kosonsi kasiri ma lale siri chen nangpo ningje dak haiji ma haihe ma. Lalo, lapen non amat ahoi cheraikomji pulo tangte haladak ke development, development abangke infrastructure itum tovar me lang lapen anparta haladak ke beha bepar anta itum ke pachingthur dam nang. Lalote border ke ahoi adui ke ingtangpo. Kali pu tangte hala hala ahoi jo pu jonglok chot ke tangpelo lake, nangpetpo lake. Itum si chikim thip nangpo lake. La isi lo lapen longle alam apot non abang itum ke bread ason lo bread. Hala pu akung abang ke steak ong ong pu amat bang nangthibom ta choklo, pu dit bang bang ta choklo pu. Labang ma pudun at lo bread ason lo. Lapen arlo abang ta non abang ke PGR, VGR alongle along ta bang dothip lo ke di. Amonit ke Assam amonit tahai, India amonit tahai, sitame ilitum dak tribal area arlo ke itum along, alongle phelang kacherai ta lata nangkacherai lo ke ante. Ahoi le cherai non, arlo le cherai non, nangkacherai lo. Lasi dak PGR, VGR pen eviction klem noi. Longle phelang cheraikomji pu tangte ahoi det kalilo, arlo cheraikom nangpo. Lasi laso apot dak eviction haladak chuda Miya rong along dak Langkajan along Miya rong along eviction klem hai chot ma dak PGR, VGR along ha Bihar pen kenang kedo atum aphan eviction klem hai det abang chokche. Dak Rongpangthir along kedo Karbi atum aphan eviction klem hai chot abang chokche. Lasi hadak eviction abang klem nang. Lahelo neli pudai abang ke. Lalo, lasi chokpo ta, la eviction alam ke mo kaprek lo. Lasi padusi lo, Terang sangho pen, kepadusi alam, hala adui ahoi aputhak nangli ahin pen. Kopine ningje ingtung lang ma, mate government aphan kopine choningri ingtung lang ma. Ahok lo, neli choningri. Chihek pen, chihek pen sir, sab sab. Non present ruling government BJP lo, non ke latum adaito, latum ahat si dokok lo apotsi. Alangtum aphan neli kechoningri parpik. Kangtung abang ke ahoi adui ladak an pu non development amo anta nangklem non un an pen jasemet neli phutikang kangtung ke hala Mukroh along ta gate nangbi thek asonte. Gate nangbi mane haladak monit panghong kok amat, komat chomang ma kevang nep dun thek pu aphan neli pu amde. Ha Khatkasla along ta hala bridge along, hanging bridge along an gate nangbi ra, la kachini just to know. Meghalaya amonit seta, Karbi Anglong amonit seta, from this very point, ladak pen an ke kachini Assam dak lo. Ladak pen an ke Meghalaya lo. Pu just to know. Oi, monit atum kachini aphan. Chinek veret nang, hala gate bi amat, chomang atum ta Karbi aphan pin nep veret nang pu aphan neli pu amde. Chomang atum aphan ta Karbi atum nep veret nang pu aphan kali. Pute just to know, just to indicate. Choro lo. La aphan si neli non choro lo, sir. Present ruling government. Lasi so this, choro lo, sir.